Efa pare raha antsika ty andeha hiatry festivaly, andeha hagnano carnaval zay amin'ny endriny hafa. Ya, aloatra zavatsika baka aty izy. Io zany fiomanana maventy tamin'ny taogno 2025 ty. Izy ravoravo zany any tafiaraka amin'ny wawa wasaleky iraprapako mihitsy satria somary tetely programmenazy eto Antananarivo izy amin'ny fotoagna azy io ty dia mba hikokoragna mahakasika ny programmenazy maro samihafa io ihany koa fahitatsika mahakasika ny festival Somaroho konka miarabanao mbola tsara ya manome salama koa izy magnano mbala tsara naro jiaby amin'ny Facebook mbala tsara koa Jean-Luc. Hitako fotoagna telo fa bon atsika samby atsika dia ahitagna fotoagna fo ifampiresagna hitavatafa amin'ny olo jiaby eo amin'ny FB sy rô marigny amin'ny radio satria izy ty mety hivantagna amin'ny FM ty émission spéciale. Izy volanao zay sady magnamboatra anao andeha voyage dia izy koa mety aminao sady mandeha atsika mikoragna atsika dia sady koa misy ampizavagna atsika satria vita navy eto Antananarivo limousine igny na zay tambany tao gaga hoe ty ma limousine io amin'ny hôtel ato nefa limousine igny konka dia agnatin'ny limousine zegny atsika no sady agnano koragna atsika miaraka aminao. C'est bon. Igny pourboire zay va misota betsaka mirasoa bon kenao ngeto amin'ny sady misy tournée mayotte no andeha larigny ao mako karakôra fagnampitry raha jiaby mety lany fagnahy olo jiaby satria ny tournée mayotte mbola tsy tampitry ny fa noho ny programme tery dia efa lamigny napetraka nidiako taty Antananarivo andeha hiatry conférence de presse zo zegny itoy ny tournée dia misy koa fandalôvako ely alariny ao passage ny weekend ty fa vita zy izy ampody mayotte mamarigna le tournée mayotte amizay zay vo Somaroho. Nosy be agnisan'ny koragna be makasika ny festival Somaroho igny fa zegny ny gadra tanteraka bouclé tanteraka ny resaka artiste amin'ny ankapobeny dia amin'ny fotoagna azy io ty ino azonao ambara konka satria niboaka programme amizay ho avy tegna izy amizay. Ny azoko ambara aloha za misaotra Zanahary amin'ny fatakarako le programme amizao ty satria tsy mora aloha fanaovagna festival io zegny mora fizahagna fa nohony za fanigna agnatin'izio dia eo koa zay namagna magnampy dia karaha mbala misoma fo agnatin'ny fikarakaragna izy ty satria samby mibata raha mavesatra aby dia karakara jiaby tsy tambako zegny na magnano organisation Somaroho tsy tambako mandeha magnano tournée ny groupe wawa io ny zegny fagnampian'ny namagna dia igny aloha sorako voalohany dia isorako za Zanahary nagnamia tanjaka sy zay zavatra ny kasaiko 80% tatrako tamin'ny ty programme ny festival Somaroho 2025 ty dia ny artiste ma efa bouclé ny programme mazava ho azy bako tohintsika araiky zao tadidiko tsara izy ao maromaro ny jiaby tadidiko tsara beky ny artiste jiaby zay invité-tsika zoma mazava ho azy festival Somaroho zegny tsara zegny ozavetsika amin'olo jiaby inona tonga zo Somaroho maro mbala misy tsy mahay inona tonga le festival Somaroho. Bon, efa pare raha antsika ty andeha hiatry festivaly, andeha hagnano carnaval zay amin'ny endriny hafa. Ya, aloatra zavatsika baka aty izy. Io zany fiomanana maventy tamin'ny taogno 2025 ty. Kesy ty rango nazoagna izy baka an'Allemagne tagny tsara nandeha Antananarivo. Black Somaroho fandalaovany eto Atana. Marigny zay karaha tegna anaovagna izy ho andesinay mihitsy atsika io koragna misimisy be koa tsika miaraka amin'konka agnatin'ny limousine ty ato satria izy andeha aéroport dia io koragna iaraka aminazy atsika agnatin'ny izay igny zalahy izay miaraka amin'ny ekipa jiaby koa mba atikikato koa zay raka karaha zegny izy dia loza atsika hiditra agnatin'ny limousine sady io koragna atsika iaraka amin'ny wawa lafa manafy raha ty aza raha
Aí vou para garativo. Diz. Não tô vendo este. Ny olo zay nahitagna idée zay nampiaingo ty fiara ty. Isorako aloha Garage Léon agny Vato. Isan'ny tegna nagname idée natonga izy navy amin'ny karaha io. Antegna tsy dia mahay loatra resaka tôbily fa idée zegny avy amin'olo navitantsika natatra ny tanjony karaha ty. Tegna amin'ny endriny hafa tegna. Amin'ny endriny hafa? Ya. Wow. Aza miala atsika hiditra agnatin'ny limousine raha tegna marigny samba raha karaha zegny. Dotsika araka amin'ny konka agnatin'ny zay. Ok. Mandosy jiaby. Hey, malalaka e. Malalaka loatra. Malalaka marigny. Oh babe. Atsika fa misy jiro ato. Ah ouais. Aza lava. Azizy copilote ay. Aza miala atsika de baka io tsika mizavane manao akory ny koragna ataontsika miaraka amikoka atao agnatin'ny limousine. Aza miala atsika. Yenzaho. Enao. Tanao fazavana. Ay ma cameraman tsika mandosy amizay. Sao direct midi. Ya. Aleza shaina. Petraka ary izy. Tsika ato. Tsika mandefa hely amin'ny bluetooth. Voilà. Mandehandeha koragna. Tsisy makalagy atsika satria somarony randeto, c'est le moment zay mivivre magnadigna jialy, c'est le moment mandiniky ny ho avy satria misasaka ny taogno. Ya. Ka zay nosy be ma bonne année ifa fety be fa tegna bonne année tsika io koa ny somaro. Io tegna ny tsika zay nivadiky. Ampisasagna ny taogno io tegna bonne année. Karaha agnaty salon ko ne. Hitanao tadidiko tsara nisy fotoagna Zandriamedy nandalo taminaka tanosy be. Za koa ho izy rabe za fa ato fotragnonaka. Tsy mangala tragno volahiny. Bon, izy zegny miala aty amin'ny hôtelny konka ty zay io tende amin'ny aéroport sady koragna volagny zegny eto mataontsika hoe en exclusivité tsika io koragna mikasika ny festival Somaro. De ho an'zegny mbola tsy mahay konka. Ino marina man le hoe dikany Somaro? Ino tonga zay natao Somaro agnaran'izy festival tsika io? Misoma zay fa etsika jiaby misoma. Rô zegny en faux. C'est le moment zegny sy fotoagnany agnanaovagna agnadosoagna souci, oubliegny zay raha jiaby nandalo de idika amin'ny fiainagna vaovao. Satria zay nanaovagna izy ampisasagna taogno magnano izy. Zone tamin'ny voalohany tamin'izy anniversaire ny fin mois de juillet nanaovagna izy. De avy eo izy niteky fin août. Izy eo izy nandray début août. Fa izy io zegny avy amin'ny fitiavagna public zegny. Atsika zegny natonga izy début août. Maro vacances taregny tamin'izy fin août io. Zay manjary efa la rentrée minay. De nezany nakiisaka izy io donc ataoko tegna amin'ny placeny. Vacances ny andafy, vacances amitsika ty. La chaîne est coupée de olo jiaby mahafaka misomaro, magnano fiainagna. Tegna zegny maro zay raha tsy hain'olo koa. Somaro ny io fetiny groupe Wawa. Satria zay ravoravo zegny isan-taogno nisian'ny groupe Wawa zegny amin'ny alalan'ny nisian'ny Somaro tamin'ny anniversaire ny groupe Wawa isan-taogno. Avy amin'ny Georgine. Ya, anniversaire ny konka nanjary Somaro. Anniversaire ny konka nanjary Somaro fa ny tegna anniversaire ny groupe Wawa nanjary Somaro. Mbola mafy izy avy fa nifohezigny zegny izy. Asa fotsikatsika misy climat ato. Ya, zay zegny fandehan'ny Somaro. Maro amin'olo tsy mahay zo. Everinao fa tegna tady vola be ataoko amin'ny Somaro. Eto za mivona fa mbola tsy tady vola. Fa tegna fagnamezagna avantage ny fan satria premier spectacle nataoko amin'ny agnarana anaka Tanosy be. Tadidiko tsara tamin'ny 2003. Ah ouais. Tamin'ny docteur JB za. Mala batera koa za tamizegny. Tseniky leader zay fa za fo zegny fa nisy hira. Parce que raha farany tiako zay koa fa tsy misoma tamiza batera. Repos zay za fa mikitikitiky clavier mamorokira fo. Nefa za amizay tsy mahavita mihira zigny.
Palameng de amezako chanteranay Eugène zay izy magnano izy de taty tafara zegny koa tamy journaux navy niboaka olo jiaby gasoma tompony hira zay mba no docteur JB nefa zany tompony hira de taprès amizay eto isorako Martin zegny ni forcé za tsy programme naka agnano chanteur zegny satria batteur tiako mariny taonao les mains ya to za les za zegny tamy za mbala hely za tonga de ninspire za batteur jusqu'à za matoy satria tiako raha io fa zo zegny raha jiaby destin ko va eto anaovany zagnaranao de tsy maintsy tafitsaka ambadika na tsy tianao zo anao tsy maintsy arivo tsy nampoiziko batteur to za fa za fo zegny tia mamorokira de grâce à Martin zegny za koa fa nisy ranaro tsy nimboany amizay chanteur anay nihira izy ataovanao tompony de merde anao izy miantra mihira nefa za concentré tsara amin'ny asako amin'ny batteur tio amizay zay za niezaka satria fa tsy namiandola miegène nihirahira de niezaka za ko raha tadiditsika misy hira voalohany levinay tamy JB na fionaka mbala distorsion aby fody mala tsy zatra baka za mihira ino ma zegny oya o akora roe mala tsy ataka nataon'le mafoaky nefa tsare ny ary igny zegny misorako zanahary mba nisy archive tafiagnano enregistrement zegny soma na ezagna mbala miagny misy fotoagna za agnano film ny étape naka jiaby mbala aboaka zegny grâce à Martin zegny nampihira za zegny tegna ny marina fa za ty tegna za koa fa tamy batteur jusqu'à matoy ny programme naka fa io zagnahary magnano raha jiaby zegny taty tafara niova nanjary nandeha loatra ary napetraka feky izy satria raha jiaby misy fotoagnany fa ntegna tsy mahay ny fitiavantegna raha fo de bon nitohizako za zegny tegna saroty amin'ny asa ino mahatonga olo jiaby zo ty aoa fa ela fa nazoazo taogno fa 25 ans nefa izy mbala io za saroty amin'ny asa fa ataoko asa de ataoko de zegny amizegny tagnatin'ny tantara zegny to zegny nahitatsika somaro io zegny zay miravoravo satria tsy mora anao mahazo taogno araiky zegny anao aminde groupe tadidiko tsara za niala tamy JB olo tanosy be zegny presque nia découragé za olo jiaby satria fa hitanao karaha fa netinety za ao amy batteur igny izy io volagnin'olo andeha hiala JB izy io taogno araiky fa tsy alaza zay tany mboako tam'iza nano déclaration hiala tsisy olo mankasitrika loatra kotsy donc agnatin'ny zato agnatin'ny zato donc mety olo 10 ataoko zay 10 aloha fa vitanao io satria fa hitanao karaha fa tsara za mipetraka afara satria ko manaby tegna manosika JB karaha fa hitanao tsara izy amirabe ino koa nde tadiaviny ty hiala tsotra aliotegna io taogno araiky i fa tsy regny zegny maro découragé fa za tsy nampoisiko za nde tiako groupe Jaguar tamy JB fa mila misy raha zay nagnamia za fa lera ty tsy afaka hiala amina alohanao mandeha de loso za nataoko tsara ny raha isan-taogno amizay za nagnano concert parce que alohanao andeha hagnano carrière zegny anao mila magnano test amy tanagnanao alohanao andeha hanafika amy tanagnan'olo satria anao koa tsy mahasigna amy tanagnanao anatsiniky izy donc zegny ça fait taona anaovako tamy gymnase couvert taona anaovako nagnapitrahako spectacle voalohany amin'ny agnarako tsy agnaragna JB agnarako testegna izy ary sorako Silaza Paul tamizay nagnamia idée misy olo nagnamia idée za satria nirisendreo latra agnatin'ny 2 jours za ndao anao ataova agnaragnanao fa io lionao za tsy natoky za tsy natoky na tadidiko tsara tamizay chefonay mba niasa loha za tsy nalaky loatra fa le olo magnamia de io vitanao io ataova fa anao iranao ny fa hain'olo zegny hoe zaho za tsy matoky ty igny amizay le émotion naka za nagnano zegny ndraiky tamy gymnase fegno igny tonga de nataoko isan-taogno le raha nataoko isan-taogno ndraiky jusqu'à 10e anniversaire nenavy 2 ans zay tamy gymnase après nandeha tamy stade azoko onogno tamizegny nadalen'olo koa zay tamy stade igny petite donia tsy haiko petite iny zay ok tsy satria nanaovako raha io tsy andeha hagnano défi misy boko olo magnano raha ataoko raha ty za ndeha défi raha ihany aminaka tsy karaha zegny raha ihany navita zaka tsara ke za naka tsy karaha zegny satria za mino zanahary izy ao fa mahay magnambara lalagna anaka fiainagna anaka zegny
automatique tsisy olo migidy izy ao satria za matoky izy zegny amizegny amy raha jiaby ataoko izy ora tsy ampoiziko tegna tsy ampoiziko fa io zegny izy agnabo araha ankiniko aminazy ary za matoky izy zegny avieko za tsy tafianao maro mivolagna wawa raha tsy fagna tsy agnatin'ny eritreritrinaka koragna jiaby koragna tsy manjary izy io avy amy sofogna fa voameka mampiezaka za voameka mampizy zegny karazany comme naka le olo mankaratsy ora be ziny zegny karazany maquillage tsy mampitouché surtout matetiky koa ka rehefa boko mbola tantaranao mihitsy le navian'le somaro juste comme jeudi fa matetiky zegny vita somaro raiky no volana fa ty tsy vitany eky amy magnaraka ty tsy vitany eky amy magnaraka io ve tsy mampadécouragé anao ndraikindraiky voameka za mifonce satria io ny heriny amezany zagnahary za zegny satria raha io za tsy sitrapoko andeha hagnano raha io mety fa io donc mission nalevany zanahary za avy amy donia ty ampifalifaly olo ataova ty ataova ty ataova za magnano fa tsisy zavatra planifié pody amy koragnatsika amizay anao nivolagna agnabo loatra le ya izy mahavy amy koragna za tia raha manonga escalier izy koa fa raha fa vitako tamy togno lasa igny za tsy tiako mipody amin'igny fa za tiako miakatra ary za eto mba mampanantegna anareo mpakafy somaro io ny mikasiky fampanongana somaro io ndre ino mandalo izy koa mbala za namezanareo tanjaka mbala mitia za olo jiaby isan-taogno za miakatra za tsy kajo anonga zegny bon tsika zio igny nitatratsika amy programme jiaby de mpodiana koa le agnabo loatra io tsisy raha agnabo zay fa izy koa anao managna relation zava-dehibe tsika zegny relation tsy voavidim-bola atsika zio zay fa miconnecté amin'ny artiste jiaby satria fanarina vindy artiste nandalo tamitsika teo ohatrany Diamond fatao Diamond artiste international artiste mondial connecté amin'ny jiaby amin'ny Beyoncé tsy haiko Jason Derulo américain jiaby connecté kero koa vo mizaha Diamond fa mahita wawa fa mahita somaro parce que zay artiste ty mandeha araiky mandeha ambadika fampizaha olo jiaby ataoko Diamond tsy ndraiky nandalo Tanosibe 2 fois na izy mbo te andalo fo zay fa tontoanagna voatseniky mbesatseniky fa tofano koa fa tao tofano dafini fanaro ny artiste nandalo tamitsika isan-taogno zay tsy maintsy misy fony fa tsika tsy mijanogna amin'igny bon tamity zegny za tellement mila agnamia fafampovahoaka satria zay nanaovagna sondage l'habitude za tsy magnano sondage amy Facebook satria efa tsy haiko azovy andeha ilaigny ny alaiko ndraiky haiko satria zay groupe oazy somaro zay mba mila mifaly koa miaraka mivahoaka fa tsy apetraka le raha tianay nde atao io mitandregny avin'ny public koa parce que le public son patron agnatina mbala public zay sponsor tegna officiel amy raha ty ya ka tsy maintsy mitandregny public ino nataotsika togno ty misy artiste roe nalefatsika tamy Facebook to samby tian'olo fa raha tsy alany ambonimbony misy araiky zegny tegna tian'olo za ndraiky tsy fombako manongny agnarana fa fahaizan'olo araiky viavy ndraiky lehilahy sa magnangy o za to olo jiaby vola magnangy normaly parce que magnangy ilaitsika ya fa lehilahy ndraiky koa tsy voty nisy raha be fa anao zay rehefa hagnano raha mila magnano plan A plan B rehefa tsy mety ny A de midika amy B ani koa isany somary nagagaza même antena hoe agnatin'ny resaka réseaux sociaux fizavako taty ambadiky taty satria tamin'io moa hoe vaovao officiel na za gaga hoe akao volako misy vaovao officiel volako na zay agnatin'ny somaro tsy au courant raha ty hoe ino koa karakôry koa ino mariny zay zany liky zio boka misy olo amy réseaux sociaux ty tsy haiko mihitsy izy ty ohatrany mety amitsika ohatrany tsy mety amitsika gasy ity Facebook fotony mara hitao fa na magnano zay ndraiky za fa zatra ya fotony tsy on zay fiainagna anaka agnatin'ny Facebook fa antegna zay managna asa managna rabe de tsy magnino zay zavatra mandalo fa zay ny tamy Facebook no awasaleky ne mbala tsy nagnano official mbala agnatin'ny mampikoragna olo fa resin'olo ambadiky direct olo namoaka sa tia azo j'aime sa tia azo via amy pasinazy
officiel sariny viavy nazy to za tsy nanony agnarana viavy le malaza tianareo za ataotsika zone prix tokony matafiboaka amin'ny raha tadiaviny amin'ny somarô na zegny tsy matafiboaka yo satria tsy raha helihely raha lanjetsika amin'ny artiste zay tia fa noho ny fitiavagna zegny za nagneky fo ilanja pare raha avy baka aminakahy izy tsy problème satria zay zavatra nangatany nataoko ok fa noho ny za matoky public jiaby namako agnampy za amin'ny na ilanja raha mavesitra za fa ko maro mitagna izy donc voentagna atsika fo de fandray tsara beky zay inona tonga fisin'ny somarô nisy retard noho ny atsika nampiambesigny parce que ny atsika nagnano sondage ne 2 mois tsy avian'ny somarô raha vao amin'ny artiste malaza zay tokony taogno araiky demande satria artiste iraisam-pirenena olo jiaby mitady fa tsika zay mois de mai juin vita sondage tsika juin zay vo bonne voix amy koragna amy booker amy manager de noho ny fitiavagna fa nisy asa aloha taloha fa nampiandrasindreo tsika andrasa tseniky andrasa tseniky avy semaine araiky andrasa tseniky ro tsy volagna tseniky misy non zegny andrasa tseniky araiky programme amizay tsy miboaka mety lany fagnakory maraty azy zegny hoe nampiandrasindreo tsika satria fotoagna hely ny contactegny taminao 1 mois tsy avian'ny somarô nandefa sary taminay rô atao mandefa sary de face avance nandefa avance somarô nilamy koragna de kanefa misy raha mila lamigna amindreo agny fa tsy ohatrika 2 mois olo zegny 2 mois misy 4 mois asa fa mipetraka ane fa tsika zegny tia tsika nagnano demande io karaha olo mila rabe visy fa mety misy programme hafa anao tsy maintsy ampiambesina atseniky izy za zay naviany tsy mbala nagnano officiel zay tagnatin'ny comité na tagnatin'ny Facebook ny mahoasa leky parce que koa fa officiel izy naboako rigera igny sary naboakako satria volanazy kasinazy jiaby fa namiagna izy autorisation zegny tonga de la chaîne est coupée tamy rigera satria plan B igny noho ny atsika nampiambesigny aloha riketigny le plan B rehefa azo avance volan rigera nivolagna amizay manager fa c'est bon ny fasanareo koa avance lasa fa engagé nefa atsika tokony mangala araiky azony zany liky lasa engagé somarô noho ny raha tian'olo zegny comité jiaby fa nivola atsika allo to araiky fo za mihitsy tagnatinda to allo tsika za mihitsy to allo tsika foto fanamolapoly jiaby bon tsika concentré amity fa fotoagna fahely satria tany telo andehanany viavy igny amin'ny océan indien Maurice Madagascar aveo Mayotte izy koa fa 1 mois tsy nety ny validendreo mba mampiamby Maurice amizay nivola tsy tafiboakako izy ty organisateur Maurice satria fotoagna 1 mois préparation amin'ny cachet-ny artiste agnabo zay tsy masaky nialy edy araiky nefa reo tsy mandeha koa tsy 3 dates satria reo baka États-Unis donc reo mandeha amitsika io semaine araiky lany amitsika ty océan indien ireo volagninao zay dika zay izy boko izy misy namagna miaraka fa tsy izy araiky fo i amizay zavatra nitakiny tamitsika za tsy magnano play stade andeha mpisomanareo zao izy faut que 12 personnes baka Miami mandeha États-Unis Addis Abeba Nosy tsy raha helihely raha lanjetsika fa noho ny fitiavan'olo izy za matoko tsara beky ndre ino condition taony izy koa tonga amitsika eto tafiboaka tsika zegny zegnymanko aviany hoe le raha zay azo lazegny reharehan'ny tanàna io fa hoe misy az artiste kalefa manaovantsika somarô igny artiste international de Nosy Be sady koa misy hoe découvert tombotsoa ho an'ny tanàna zegny le raha koa tombotsoa ho an'ny io fa hoe Madagascar de misy artiste international mandalo aty fa ny tiako hidirana magnaraka an'izay amizay koa konka satria agnisan'ny ambesan'olo amizay koa ny resaka fagnanovagna choix amy resaka artiste satria maly namagna vola fa aza la mambiagna matorony amy soma konky manao koa mafandehana zomary Zuma zegny ny festival Nosy Be
rango festival namany iny tsisy lasa déborde zegny place-ny Somaro satria olo jiaby zegny tia andeha Nosbe moment festival tamin'ny voalohany nisy Donia nisy festival Somaro le artiste mandalo amin'ny Donia tsy mandalo amin'ny festival Somaro jeudi amizay tsisy araiky igny artiste jiaby zay fa Somaro zay andeha nanolo jiaby somary manahiragna zegny igeregna raha jiaby zay fa miezaka fo antegna amin'ny programme karaha ataoko fagniriagna anakany tamin'ny taogno ty tsaiky anao 4 groupe isan'andro azovy soma azovy tsy soma maro artiste tegna de zay natonga atsika amizao misy amin'ny ouverture iny maromaro artiste edy nokoragnitsika baka io koa avy amy raha zegny satria olo fizatra araiky teo igny samy mandeha Nosbe agnatin'ny taogno araiky zio lasa Somaro fo zay ondranan'olo koa tôbily zegny limousine ty lasa io ampidiragna olo jiaby fa arabe tsy zakany fa zay zay fa misy lamigny hafa ataotsika amy taogno avy vognony za andeha anjara amelogno le festival araiky io amizegny zegny mba samy mahita Nosbe artiste jiaby isan-taogno zazaretsika amboaritsika ilaitsika festival i Jean-Luc ilaitsika satria raiky tsy nagnano iny tonga andeha misy raha manky amitsika misy raha manky tanagnatsika izy volaniko aminao zegny tombotsoan'ny tanàgnany Nosbe ny zahavako satria Pentecôte atsika Pentecôte zay zay tsy mandry olo legy de Pentecôte fa henony fa Pentecôte Donia atsika zio tagnatin'ny taogno 3 Pentecôte mandry olo jiaby karaha hitako marigny zegny fa aleoko zazanaka Nosbe zegny ataotsika io vitatsika io io tsy mampagnino atsika Donia magnano satria io mahasa atsika mampifalifaly olo sy fa haitsika zegny araiky festival de l'Océan Indien zay critère-ny Donia Océan Indien Maurice Mayotte Madagascar mampitambatra ny artiste jiaby fa Somaro l'international tsy mitovy conceptinazy donc ataoko fa ilain'ny Nosbe festival somary idiretsika ila amizay koa mikasiky ny programme maro samihafa satria toy ny mazatra zegny efa misy événement maro samihafa mandeha fa ny amin'ny lieu 6 atsika magnano carnavaly après midi amizegny discours de magnaraky igny amizay volagninao afa vita ny discours amity de tonga de misy artiste misomatseny koa amy stade ohaty zay ya iny lamigny nataotsika amy taogno ty zegny festival Somaro hoe tsy hoe olo malaza fo ny andeha mba ilainy festival koa zegny mampalaza olo io zegny agnatin'ny ouverture io zegny olo jiaby midotsy baka magnano carnaval igny vita cérémonie ouverture de mbala io olo ty soma misy plage 2 heures de temps io zegny afatsika magnaboaka talentany zandry mpanakanto satria public fa io misy 20 000 personnes public io mizaha donc nataoko fa io tsy arehatsika raha ty fa io zegny mpidirantsika ny découverte mba hitan'olo zegny fagnatin'ny Somaro le raha misy place fo zegny olo jiaby marigny zay de nialigny zegny amizay tsika niagny amin'ny villa Somaro de mihetsika magnano soirée blanche de io koa agnisan'ny ataotsika hoe basé Somaro le hoe bal d'ouverture io izay niagny amin'ny villa Somaro magnanaovantsika izy amin'ny fotoagna ty de hoan'ny wawa midika ino aminao io fa le hoe le ouverture ny amin'ny soirée anao zegny manomboko izy ary ny antragnonao agny amin'ny villa Somaro agnanovagna izy tsara fipetraka zay fagnontaniagna zegny izy taloha zegny baly io ataotsika amin'ny labanany ataotsika amin'ny jabala fa tsika natao Andragnahary mba nisy place hely afagna andeha vahiny za zegny nanapa-kevitry satria olo hiala lavitry andeha za Somaro karaha zay mamaly le kaikitsika ke pourquoi pas tsy ampidiritsika an-tragno le olo aminakahy zay lasa karaha miderange za zay olo andeha agnatin'ny Somaro tsy ahita tany pitrako igny zegny nanapako hevitry bon allo resitsika le soirée ty ataotsika ato mahita an'olo ato ma izy mipetraka ato izy mandry ato zegny mba tiako fôtony misy olo mandeha Nosbe fa tsy mahita tany misy za nefa Somaro Somaro zay fa wawa ambadika na tsy tohinigny wawa anao manogno Somaro
ouais. Zay zegny nampirisika zany ny karakara plasy zegny natao mba fandraisam-bahiny zegny satria fandeha za Somarou ndeha zaza zegny aminaka amiko zegny zava-dehibe zegny mandrea olo jiaby agnatiny tany marigny zay sady mbola isy artiste surprise ihany koa no iaraka izy ny agnatiny izay de somary surprise internationale io amin'io ya ah ouais ya Parce que tsika tsy magnano zavatra tsara ya surprise international namako manao soirée izy mahetsika jiaby ino koa manatonga za ambaly eo hetsika ba groupe Wawazy igny resaka baly zay nitezagna agnatiny zegny fa tsy eo edy ray aman-dreny teza de fa antegna zay nandimy koa resaka fahaizagna magnano baly ambiance mamikalama de fa raha koa fa misy groupe Wawa fa baly fa izy agnatiny ny amin'ny set amizay tsika manomboka midotso amin'ny stade isaka ariva amizegny de misy artiste international io zegny ny agnisan'ny fampiaraka amitsika io i 16 eo koa i B Junior, Diana Tall, LC Barbo Jalengo, le Robert Ngatax, Stila Lisha, Naima, Leduka Chananga, Mama Red, Mama Ntsololo, Tanto de Narvelo, Mamelo, Jedi, Jamjoet. Izy comme ça ty programme tsika jeudi ty Wawazy lazegna hoe génération jiaby mission. Iko mo tonga zay concept raiky zay. Ya matetiky zegny programme amin'ny fandaminatsika izy koa fa jeudi zegny superstar le olo voalaza le olo niakatra tamin'ny titongo 2025 ty zegny jeudi agnambilagna izy ino antony satria zegny Somarou io tsy andra fety agnatin'ny calendrier izy io zegny jour normal fa nampidirigny ndreo ty anaovagna fety ah ouais malgré tsy karaha Pentecôte na bonne année na 26 misy pont de niezagna izy agnatin'ny vacances jeudi zegny alefa le artiste jeune le artiste tendance mba afantsaiky fa vacancier reo miboaka olo be zegny mbola mandeha mitady vola mikarakara ry azony jaliky atao zegny le zavatra le mety amin'ny situation zay natonga zany safidy atsika amin'ny comité aloha reto mandeha parce que jeune fa tsisy olo mandeha l'école zao tsy haiky mba misy rabiro mba mifamiala vorango jeudi zegny zegny natonga zio de vendredi commence avy le olo commence hiasa olo samedi io amizay midika amin'ny programme be samedi oba be vao maika zahagna le olo maventy zay natonga groupe Lucky Dube Band regny mariko io fa tagnatin'ny programme io io fa agnatin'ny satria io fangatan'olo tamin'ny fandalaovan'olo tamin'ny Somarou teo maro tsy tanosy be fa nahita mivantana volagninao zay ny ratsy zay lasa magnaraka amin'ny écran olo jiaby ampodiana ndraiky ro mitogno avy koa tadiditsika jiaby zahava commentaire agnaty ro misoma ankamaran'ny commentaire ao olo ampodiana ndraiky amitogno avy satria zany namaky commentaire satria raha za manokana groupe Lucky Dube akoantanao na hero i mari za boka pakafy Lucky Dube ya za faninazy za magnaraka izy rango izy teo fa vilomany de izy volanko aminao zay rehefa artiste rehefa managna relation anao de fa mitambatra raiky de tsy sato amizay za zay olo contacteko na volagninao contacter Jason Derulo betibetiky vao diraiky fa avy aminazy zegny raha atsika zegny fa connecté c'est normal Somarou tsy raha niany nasanaovan'ny artiste agnatiny donc fa mifandray amin'ny jiaby zegny atsika de zegny amizegny natonga zaho programme efa fixe Lucky Dube Band miaraka amin'ny zanany lehilahy ah ouais zay maro koa vavamdy tsy mitovy nefa vian'olo teo zanany lehilahy io karaha izy ary izy mitsinjaka karaha babany donc zavatra hafa koa ndesinao amity wow io maroba iny amizay sy manamka Jean-Luc olo maventy maro magnatao fa samedi mba zegny olo maventy sabotsy mafaka mizaha mandeha olo jiaby ohatra dimanche tsy miasa hitanao weekend zay zay natonga za ao io amizay tsy nipetraka aminazy igny bon nosy be boka fa hetsika jiaby koa fa partir en 2h du matin efa raha ty edy raha tadiavina io tsy natao ambany jiaby satria io ma Somarou avy amy raha ty la musique mandeha mandrombo olo jiaby
jaly adigna foeky manonga agnaby latabra mitsinjaka zegny hoe izy zegny zavatra critère tsy maintsy mipetraka amin'ny somaroa ohatra samedi jeudi ohatsika igny ny olo mamarigna izy volaniko zegny barbojalengo efa igny ahafaka sokon'olo tsara agnatin'ny raha io mandeha jusqu'à marandraigny vendredi satria ro vendredi manko Rogera Zanjamedy Bastalayo Rijad Silvana RG Raven zoma marina fa etsika jiaby boka lo bebe manafonao manafontsika mamarigna izy samedi mazava ho azy koa io satria samedi nataotsika misy reggae opa vitany zany Calicudube midika amizay Jolabe aza mba ino koa festival tsaratsara amin'ny araiky avy ty Jolabe zany hoe ambiance zegny feno garantie zay le programme tsy possible zay olo mahita programme zay ho faty antoko fa nitsinjovantsika raha jiaby zegny dimanche amizay mazava ho azy efa tsika mitologno izy dimanche nity zegny safidianako satria zany kalaza 25 anaka 25 ans ny rako tsy 25 ans ny groupe Wawa satria groupe Wawa 23 ans amizao ty fa za fa nisy 2 ans tamy docteur JB za fa nanagna album igny zegny agnatiny mikonty ça fait 25 ans ny rako zegny safidianako dimanche ty zegny za metraka tout ce que l'expérience nazoko tagnatin'ny 25 ans io za magnaboaka izy pakafy de ny invité koa zany artiste satria Somaro zegny mampitambatra si province nitsika tseniky alohan'izy andeha amin'olo agny niezaka atsika mamy programme mangala par province ka artiste baka amin'ny province amy dimanche io zegny namako avy Toliara mamoha pai marine pai marine igny zay karazany alefatsika tsy moela tsengy le raha bako magnavaritra amizay baka amy sisiny amin'ny atsimo mandeha amizay agnavaratra agnava amy zay zay le programme dimanche bon fa etsika jiaby misy koa zegny solotegnany Mayotte Bakoali le grand Bakoali de misy araiky ty tsara ny CV amy Somaro rango ny rany tana micro tsara nandalo tamy Somaro Rimka nisorako mazandy la Rimka na Malinianso na dia somary fa taratara hely satria tsy mora ma magnano programme tsara amin'ny asa zay ampelantagnany somary niambokambigny agnano tsiraikitra finalement zegny sorako anao Jean de Rimka ni accepté invitation zuma tsy niany zay vo contact isika Somaro zay mi contact fa raha jiaby mandeha fotoagna wakatiny zegny fotoagna raiky ty tsy afana nareo zay pakafy Rimka dimanche zegny izy misoma miaraka aminaka io koa misy araiky koa artiste voanonga koa Kesi marigny koa izy de vio misy viavy Arina mpanakantsika gasy agnatin'ny Manongalaza miakatra mitady agny ivelan'ny Madagascar agny avy eo koa kombola io koa baka Mayotte King of Fall kombola miaraka amitsika amin'ny dimanche koa goma danse maganja ataoko fa feno mafeno fepetrany festival marigny zavatra leto io amizay sport ma fa tsy voatanisa io tsy haiko course gony tsy haiko hoe amy zany koa fa jiaby lomay jiaby ni raha zegny tiako koragny satria hoe isany mampedy anao vaky isaka Somaro koa fa mamarana karaha igny hoe izy volanao zay hoe maro zegny nifanao mba te hitanao isoma loaloha manao koa anaovanao raha zegny konka ny lamigny ataotsika amity zegny anao tena mamarina anao tena manomoko baka akory ataonao fa hitako zay satria tamy taogno lasa zegny nary ny artiste teo koa ma zay ndraiky fandrama niaransoma namarigna izy dimanche de TLB de tsy afapo zay le olo raha iambigny Wawa tamy lasagny noho ny rectification ny zavatra nandalo zegny fa nisy lamigny maventy natao zio zegny atsika amy dimanche io fa ambarako eto vita vakodrazagna magnabiagna igny direct fa clôture 9h zay fa afody raha io amizay tsika mandeha amizegny amizay au moins
11h30 na minuit farafatarany io zaho midriky mandeha jusque maraindraigny. De misy koa zegny billet izay atao promotion mazanaka Anosy za amin'ny Andasomako, misy promotion maventy ataoko amin'ny tanàgna. Dika zay mila tonga 18h anao fa milahatra io, izy io tsisy billet fa ry anao manondro vola tonga de midriky agnatiny ao anao fa mitonga hanigninao donc na arabe na ao anao mihinana misy réduction. Misy réduction misy réduction fitsinjovagna avy baka aminaka satria dimanche za magnano de fa naka zegny mipodiko amintsika jiaby somaro io aminaka mbala tsy tady vola io fa firavoravoagna ny groupe wawa toujours mijery todiko fo za mipakafy aminazy ka zegny na tonga dimanche io zegny spécial ely raha mandalo fa tsara igny vangovangon'ny programme fa za aloha misaotra Zanahary amintsika natatra amin'ny programme zay azotsika satria tsy mora nagnano izy io koa tsy koa donc konteko artiste mandalo amin'ny taogno ty maromaro tamin'ny taogno lasa zay zao ouais de isôra koa mahasolo tegna Antananarivo Masikaty izy zegny ho antsika Antananarivo eto sady misoma samedi ro zegny Masikaty amin'ny samedi de agnano Masikaty ro tongavy satria io festivaltsika jiaby izy araka aparigny nisaotra nandeha agnarana tsika jiaby fa somaro io mbala misy tsika jiaby miaraka agnaty somaro tsika jiaby sady ny amin'ny samedi koa satria dimanche fakoragnitsika samedi koa izy volagny oato like dibeband io Fandrama, César, Mopkany, Paris, Tonsmena, Arna, Ses, Georgie ary koa Masikaty ny agnatiny izegny. Vendredi tsika miaraka amin'ny Ruger, Zanjamedy de Bastalayon, Rijad, Silvana, RG Raven. Efa mikoragna teo majiaby igny zay. De satria monko efa tsy ela tsika avy amin'ny aéroport tsika mijotso anao io koa fa izy koa ka mba niafitra anao amizay ihany koa wawa mialohan'izegny hoany ataontsika hoe ny sponsor zegny anita fa nitombo izy tamity satria maromaro ny ataontsika hoe ny boîte maventy zegny hoe lasa wawa no ambassadeur igny zay ohatra ny Accès Bank Madagascar io koa fiarahantsika amin'ny groupe Sodiat, THB io, IAS io, siro partenaire mba samihafa hoa. Ndezonao ambara makasika zay. Ny azoko ambara amin'ny partenaire sponsoring jiaby aloha fisoragna amin'ny tafotafo amindreo partenaire surtout le Faela tsara ny alatsika IAS de Madagascar de teo koa ny Star ary ankasitrako Arameza Krombo ho an'ny partenaire zay vaovao sponsoring tsika Accès Bank satria banque zay mazava-zavatra ilaitsika zegny amin'ny somaro tamin'ny taogno ty rô navy ataoko tsy eniky nisy banque atsika teo fa navita raha karigny atsika zao isy banque donc tokony amin'ny taogno avy za tsy koragna raha maro e fa izy volaniko amintsika zegny zavatra vitatsika étape vitatsika amin'ny taogno ty afa koa ny amin'ny taogno avy manonga fô atsika de isorako maventy koa amin'ny groupe Sodiat satria nitaregny za tamin'ny taogno lasa igny tamin'ny discours naka atao nagnabiagna porte zay ty amin'ny somaro zay malala tagnana ty agnampy amin'ny raha ty satria izy ty za fa tsy zahay tompony fa lasa fa nagnano nosy be fa nagnatsika jiaby samy mahazo tombotsoany aby olo jiaby maro boka wawafo mahazo bénéfice aminazy non olo jiaby satria tsenandraha jiaby mandeha mandeha marifo tsenan'ny boucher mandeha tsenan'ny mamany paps mandeha tsenan'ny managna chambre jiaby mandeha tsenan'ny bajaj mandeha tsenan'ny ndritry volagniny mbala mandeha fo tsenan'ny mpangaro poso fa zavatra tsindreko mafo amizay olo mikasa iala lavitry andeha raha tsy manjary amin'ny tanàgna Nosy andeha profity le olo andeha hagnano fety ialako tsigny avako aby enjagna sécurité amty tegna enjagna raha agnaty posinao direct fahitan'ny caméra regny misy lamigny vaovao napetraka andreo ao ataoko za fa mampitandrigny tso avy areo zoko konka sauvé zay nagnano zay tsisy misauvé zay magnano raha tsy manjary de fa tsy namanay satria somaro le raha ke mampitandrigny e ho anao zay iala tanàgna ke andeha ngary posy fodianao Nosy agny tsy manjary ny zavatra zay tso anao avoa raha agny konkely wala fonao zay fanao koa tegna andeha somaro marigny miavia fanao koa andeha hagnano raha hafa raha tsy manjary aleovako aby mipetraka amin'ny place amin'ny tany misy anao fa
c'est le moment zay vahoaka mba miaigny agnatin'ny izy io ne 10 andro fo etsy ela mba mbola hely vahoaka miaigny amy mpilaminagna mba tsisy atsy la tsisy olo maratra zegny raha ilaritsika marigny zegny ke anao zegny ratsy manjatsy sécurité 3 fois tamy lasa tiony tegna henjagna sécurité tsika no supreme mazava THB any koa zegny efa piaraka amitsika mbala miaraka amizao koa negatsiny festival Somaro koa de isan'ny raha vaovao amity koa ho antsika zegny any hoe efa mivoatra manko atsika Somaro koa mivoatra koa izy koa anao tivanga be amin'ny fotoagna dia amin'ny alalan'ny carte-nao dia afahanao mivanga zay bie zay miaraka amin'ny accès banque Madagascar de amaraparagnatsika izy konke manao koa ny resaka son sy ny lumière infrastructure amin'ny ankapobeny tsara fipetraka fagnontaniagna zao zay matetiky amy Somaro ny zavatra tiako azava amin'ny vahoaka matoa zaho nagnano zavatra igny tsisy ny fo ratsy amy namagna olo ratsy fagnazy igny magnano raha nazy tompony fo i tsy mizaha ran'olo fa tsy arakaraka koragna azy igny avy eo nde ataony zegny hoe si atompoko za tsy zaran'olo manao zegny fa za koa fa magnano raha fo mararin'olo mararinaka fa magnano raha tsy mora fa tsy ve raha io avoatsigna antegna mividy sono tsara antegna avy eo azo io zegny hoe amistognanao efa tsy tagnatisy tao feky ialatsika toetra zegny avako fa zay tsy mety namagna koa mahavita raha tsara mba bravo ny tokony amiagna fa tsy valavo hely mandala agnatiny valavo ninjony io tsy mety parce que matoa tsy maro ny mahavita raha vitany Somaro ao zegny asarotana ao zegny fitiavagna koa amintsika magnano raha igny ka fitiavagna zay tokony valegna fitiavagna fa tsy fitiavagna ataony namagna magnano raha tsara kiagniny karaha tsy fa izy ndraiky za matanty comme artiste mala tsara nagnana ny levoka na nimbonimbolo na namaly raha tsy manjary ataon'olo ao zegny hoe firy fois miseky fa zio aminaka mampiezaka ilaigny ny critique fa aminaka haiko magnavoka critique matsara sy critiquen'olo jaloux haiko zay magnavoka raha zegny za matanty satria anao koa fa mitana micro io vognosa anao fa mila miomagna amy zavatra zegny anao tsy tafagnano artiste anao koa tsy mazaka critique donc amy zavatra jiaby zegny amy resaka sono niezaka zay mitogno ty satria metraka zavatra tsara nangala sono ny image io zegny la base parce que tatsika ma sono ny image managna matériel rehetra ro togno ty zay ametrako Somaro festival wow festival zay mamifety amin'ny Océan Indien tsy mitovy anjara amy festival raha latsika navita raha tsara tamatavy tamin'ny togno lasa tsara zavatra nataony ankasitragna izy amin'ny ezaka nataony structure tsara jiaby ka amy Somaro ty c'est le moment mametraka valeran'ny Somaro afa koa concept lesinainy ty zegny natonga zay ny partage Somaro managna matériel fa ino mamadiso anao mifangaraka miaraka vo meka matsara raha matériel Somaro io de nangala matériel baka ty koa le farany tsara Madagascar donc amity donc tsisy tany tsy aregniky satria zavatra force aroe mitambatra tsy zegny eky raha tomagnetsika avy natao zay ampatsaratsara ny jiaby zay zay nitanjognontsika Somaro raiky ty ambiance sady mahita zavatra tsara be niveau ny lumière écran scène jiaby io écran fa marigny zegny zava-dehibe tsy diso tsy ho perte anao fa nanapaka bie ragny mbala tsy nahita programme anao fa nanapaka bie nde vacances nosy be ety za mivola fa anao tsy ho faty vola anao afapo amy zavatra andeha ataotsika agnaty beaucoup koa le raiky TPE volaniko toigny zegny koa dia afaka ataotsika mivanga bien Somaro tsy ho ela amin'ny alalany www.saintbazar.com de ny amaranako izy tanteraka konka manao koa amizay amin'ny ankapobeny ny ho an'ny groupe ao ndraiky izy koa vita ny festival Somaro iny programme eto avy zegny fety fambara amin'ny ankapobeny pré Somaro tsika managna projet maro izy ny courantko tamin'ny Facebook tao igny projet tsy tapaka rehefa vita Somaro misy ny festival
zay maventy atao ao Ankarabe any Ambilobe. Fa nahita agnarana marô zegny akora rô fa mbala misy namany agnarana avy baka amitsika ty. Ya fa tsy ela zo iboaka ny programme koa tsy ela zo zegny fin mois d'août magnano izy fa misy date mandehandeha agny Ambilobe tapy tanagnany Ambilobe zegny le festival iaragna amin'ny commune urbaine Ambilobe magnano izy io zegny festival maventy miandry atsika koa de misy koa zegny fandalaovaka ao Sakaraka festival Voimara de misy koa ny zava-baovao ho an'ny vahoakan'ny Diogo maro fitaragnany zanaka Diogo konke volagny de misy olona ankatianao volagnindreo zay Diogo atanao telo andro mandalo aminay ato feno fo ke zay mba mangataka mba anaova festival zay ty fa zay festival igny mitsangana aminay ao mitsanga taogna raiky de mitsangana loso magnano olo hafa loso ke zay mbala miandry anao fo konka ene marigny anao koa tia zay marigny tagnatin'ny 25 ans zay anao avy aminay aty volagnindreo zay toujours misoutenir anao fo ka aminakahy fitiavagna mifamaly mahiny problème iezaka zegny amin'ny début novembre mety karaha Diogo mety festival face à face ataotsika ao ya mbala satria conception face à face le tambanja igny igny avadiky atsika festival double scène de mangala le artiste satria zay artiste io samby misy polinazy toujours misy adversaire aby zay amin'ny agnatin'ny raty misy mitovy ohatra ho za zegny bon allo bébé face amin'ny karata ohatra fo zegny mitovy zavatra atao ohatra Basta Lion Mad Max poulet raiky aby jiaby zegny ohatra Liko Kininiky Daddy Love poulet raiky jiaby zegny Wawas Fandrama mazava hoazy poulet raiky zay artiste zay misy fo zany ke raha karaha zegny mila petraka agny Diogo amin'ny novembre agnatiny manatanteraka izy fa courage anareo Diogo fa regniko ny zavatra taregnanareo hitsangana zay comité somaro jiaby andeha agny fa io miankiny aminareo le olo baka mila manogna mifanogna parce que ino mahatonga sponsor io tsy seniky avy reo koa tsy atsika vahoaka tsenky mila misponsorize le raha tanagna zay vorovo avy marigny zay koa igny zegny ny Diogo de misy koa ny tournée face à face ambanja ao miaraka amin'ny Gendarmerie Lac du Be bande groupe Wawa misy scène telo zegny ao ya zay projet maventy andala ambanja ao zay fa koragniko samby amin'ny rahanazy tampitsy araiky fa mandeha koa raiky mba ialany tsisy tamora satria andra raiky atao zato agnatin'ny samedi zay raha jiaby zegny tsy mila misy tamora ke igny zegny raha maventy amin'ny octobre igny zany de misy koa fitetezam-paritry ny Lac du Be bande satria misy contrat efatra nalaitsika amindreo tany efatra zegny ahita ro Madagasikara de io tsika mizaha suite ny commence ambanja io tsika mizaha ia tany telo io fa miezaka zay zegny fôtony tsy olo jiaby mahafaka mandeha Nosy io koa niasa raha be mba miezaka zay magnatona ary zay koa fa nagnatona anareo ampianareo zay zegny fo niavitra levoko amin'ny vahoaka zay koa fa avy ohatran-draha avy mananara jiaby zegny fo fanogna atsika zay koa nataontsika miaraka tamin'ny konka izy volana zay fa hoe andeha izy hoe andeha La Réunion zo boko mbala andeha mayotte koa zay magnano finition ny mayotte ya mbala bagage-nakazo io mbala mayotte agny ya valise jiaby mbala agny studio mobile naka mbala agny fa za zay niboaka hely andeha boko mipody agny marigny zay fo de mavazao azy rendez-vous-tsika ny amin'ny festival Somaroho de ny afatra baka amin'ny animateur atsika mity revako aby maro be ny artiste-tsika miavia alohantsika satria izy volana zay raha jiaby fa pare atsika feky no iambesagna ny agnatiny zay de rendez-vous-tsika anosy be ny agnatiny festival Somaroho karaha zay revako aby rô mbela nefa
agnanognano pose photo amizay zalahato tatagny morceau iaraka mikonka agnaty limousine manda pa viany enregistrement satria zay efa hitriky vaty zany amin'ny fotoagna azy io ty zay isoragna Voilà, isso fazem. Zay le façon rek fa spécial rek agnatin'ny tragno rek zegny. Discothèque. C'est normal, mais artiste c'est normal izy koa son agnatin'ny limousine karaha zay zegny ny ataony. Ah ouais. Ok, bon. Karaha zegny izy avy koa be karaha zegny izy de sotatsika jiaby nitandregny somary lavalava izy fa agnatin'ny fotoagna lava igny izy anareo maro zay raha koragna fampizarantsika eto. De eto za mbola magnategna anareo ho avy Nosy Be. Aza misalasala fa malalaka place Nosy Be io. Anao zakivy ko fa tsisy tragno misy système hitako ty. Somarô jusqu'à 6h 7h du matin. Anao mety tsy mangala tragno. Anao mandeha amin'ny la plage andilaka anao matsara. Kofa riva anao sauf toandra nafa mizahazalalaka andeha amin'ny stade koa. Fa izy koa. Ya. Donc aza miasa aloha koa tsisy tragno zegny avia fa misy tany mety andeha fa plage ary milamy tanagna. Tekniky zare zay ba tekniky nazy navy Antananarivo. Navy Antananarivo maraindraigny ariva fa mandeha sa fe agnatin'ny tomobile fe tragnonazy. Azay navy limousine agnatin'ny tomobile fe izy raha karaha zegny. Merci antsika jiaby, merci koka amin'ny magnaraka koa antsika mikoragna eto zay. Merci anareo jiaby.